Fue extraño lo que ocurrió conmigo aquel día. De pronto me vi envuelta en una torpeza inusual, un desacierto extraño que determinó un encuentro fortuito entre un escritor, una pintora, un equilibrista y yo. En ese momento no entendí el porqué de ese desatino. Antes nunca me había ocurrido algo igual. Siempre fui una persona que no creía en las casualidades, en el destino ni en el azar, o como se quiera llamar a esos acontecimientos que te llevan a verte sorpresivamente frente a una situación imprevista, en que lo programado o determinado queda atrapado en un olvido involuntario. Ignoraba entonces las consecuencias que un hecho azaroso traería luego a mi vida. Algo inaudito me sucedió esa tarde. No podía comprender el motivo de aquel despropósito, la razón de mi desvarío, hasta que sucedió lo inesperado. Todo ocurrió de una manera tan absurda. Llevaba escrita correctamente en mi agenda la dirección a donde debía dirigirme. Conocía las calles de París, conocía el barrio. Igualmente me perdí. Fue durante una tarde gris, fría. Tempranamente el invierno se hizo sentir de manera poco frecuente. Me encontraba en mi departamento revisando viejos retratos enmarcados de abandono y olvido, cuando de repente miré el reloj. Faltaba menos de una hora para encontrarme en el lugar a donde me habían contratado para unas tomas fotográficas de una boda. Yo era de profesión fotógrafo. Hacía un tiempo que me dedicaba a ello y a amasar dudas que vagabundeaban en mis fantasías. La presión del tiempo me llenó de angustia. Debía apurarme, de lo contrario no llegaría ahora. Siempre me caracterizó la puntualidad, sobre todo en lo referente al trabajo, pero en esa ocasión no sé qué pasó. Me vestí rápidamente. En medio de tanta prisa no dejé olvidados ni el abrigo ni la bufanda. Por suerte atiné a ponerme un gorro y tomar la cámara fotográfica. Salí corriendo sin siquiera mirarme al espejo. Nada de mi aspecto importaba. Lo principal era llegar a hora para la boda. Una vez en la calle, inmersa en ese atardecer distinto, me sentí extraño, como si el tiempo dejara de importar, de ejercer alguna presión sobre mi caminar, permitiendo que mis pasos tomaran un ritmo diferente al acostumbrado, más lentos, más prolijos, alejados de todo temor, libres de cualquier reclamo, cómplices de un desvarío. Mientras seguía por esas veredas, me invadió un sentimiento de alivio, nuevo, hasta entonces desconocido. Todo a mi alrededor dejó de tener validez. Solamente yo existía, como un ser único, impoluto. Nada ni nadie tenía importancia, ni siquiera el día, ni el invierno, la fecha del año, tampoco el frío ni el desamparo. Permanecía inmersa en un estado de contemplación que me deshacía de recuerdos, dolores e imágenes y de la lucha permanente que llevaba por sobrevivir. Nunca había experimentado una sensación igual. Me sentía libre, diferente de la mujer que siempre me habitó. Desconocía a esta, y si no fuera por la sombra que acompañaba mis pasos, los mismos que seguían el camino del viento, diría que estaba muerta. También la muerte en ese momento dejó de preocuparme. Dejé de imaginar cómo sería mi encuentro con ella, de qué manera se presentaría a buscarme. La idea de conocer cómo y dónde dejó de atemorizarme, de acechar mis pensamientos. Ya no la temía. Con frecuencia, en medio de continuos delirios, me enfrascaba con su fantasma en diálogos inacabables. La acosaba con absurdas interrogaciones. Quería conocer la manera y cuándo estaría ante mí su víctima para arrebatarme la existencia, para despojarme de mi ser. Pero ¿por qué no ser yo la que saliera en su búsqueda? ¿Por qué tendría que ser ella la que determinara mi final? Me sentía como un objeto más del universo a merced de la muerte, desconocedora de mí misma. ¿Cómo seré por fuerza? ¿Cómo me ven los demás?
y por dentro, ¿acaso me conozco? ¿Acaso me reconozco en este cuerpo en el que me envuelve, me sostiene, con el que marcho a donde quiero y con el que partiré? De nuevo, la idea de la muerte se cernía sobre mi vida como una presencia indiscutible. Acompañada de ese pensamiento, subí mi camino, dejándome llevar por el azar hacia un destino opuesto al que debía tomar, ignorando que pronto este mismo destino me tendría reservado un encuentro con alguien que mantendría por siempre vivo mismo. Caminaba apartada de todo pensamiento que tuviera relación con mi trabajo y con los recuerdos, situación poco usual en mí. Seguí por aquel sendero buscando un color, una toma, una luz, sin apuro, tranquila, disfrutando de aquel estado reconfortante. De pronto podía respirar sin esfuerzos, sentir mi aliento como señal de existencia, sin temor a quedar sumergida en esa desazón que me acompañaba siempre. Observé el estado en que se encontraba París, deshecha tras la guerra, aunque sus edificios permanecían intactos y de pie. Sus fachadas mostraban un lamentable y entristecido deterioro. Nunca antes se me había ocurrido que podría encontrar a París bajo tal estado de agobio, y no reconocía la ciudad con esa antifaz, ni tampoco a sus habitantes cuyos rostros reflejaban tristeza y desamor. Era otra la ciudad como la que había soñado, la que había deseado ver. Yo nací y viví en Berlín, en el mismo infierno donde la decrepitud después de la guerra se exponía en toda su dimensión, como un gran cuadro donde todo color y cualquier hálito de vida se hallaban ausentes. No había vegetación, ni una parcela de vida, tampoco un oasis, ni siquiera una piedra por la que trepara un yuyo. Dentro de ese escenario no se observaba una sola imagen por medio de la que la existencia nos ofreciera siquiera un vestigio de esperanza. Tras una larga caminata, perdida entre imágenes en total descuido que no deseaba captar, me sentía agotada. El cansancio y el frío me subían por los pies hasta la cintura, para luego alojarse en mis espaldas como un peso imposible de sobrellevar. Me detuve en una esquina, miré a mi alrededor, me hallaba alejada de la calle donde debía encontrarme hacía ya largo tiempo. ¿Qué me había ocurrido? ¿Por qué aquel extravío? Nunca me había pasado algo similar. La puntualidad era una de mis mayores virtudes. Además, mi trabajo exigía que así lo fuera. De nuevo estaba navegando entre dudas y cuestionamientos, desconociendo entonces que pronto la respuesta me sería revelada. Era cuestión de aguardar que la paciencia se adueñara de mi ser para entender las trampas del tiempo.